lai. Tuzaan caan atu bantuk tein minung nih kan tuah khawh lomi ni le caan Bawipa nih a kan serpiak i damlonak vialte chungin a damnak a kan hrawmh i minung hi vialte hmunkhat tein kan Pathian thangṭhat khawhnak caanṭha caan sunglawi a kan petu amah kan Pathian a si caah a min thiang thangṭhat um ko seh. Cu thangṭhatnak a kan pekmi chungin minung hi vialte zong nan rak rat khawh caah nan dihlak upatnak kan in pek hna. A caan nan pekmi kan Pathian tu nih nanmah le nan herh ning cio tein a zaangfahnak he lam in hruai zungzal hram ko hna seh. Tuzaan caan atu bantuk tein kei zong caan ka vun hman khawh caan hika hmun ah ka vun hmuh ve caah caan a ka petu mino rianṭuan hawi nan dihlak cungah lunglawmnak a tampi ka ngei timi kha von chim ka van duh. Sehlaw kan caan lei ah kan vun kal pah hna lai i nihin ni Pathian bia i ruah hna usih ti ka duhmi cu kuatkhatnak Timote a ngan pali relnak 12 ka zawn te kan rak theih zungzal mi te kha a rak si lai i na kum a no mino na si ruangah ahohmanh nih in zawmtaih hna hlah seh. Sihmanhsehlaw na biachim na holhrel ah siseh, na zia na za ah siseh, dawtnak, zumhnak le thiannak na ngeihmi ah siseh, zumtu hna caah tahchunh awk tlak va si tuah ti si. Hika hmun ah kan vun hmuhmi cu zumtu hna caah tahchunh awk va si tuah tiah hika hmun ah kan vun hmuhmi si. Hihi Paul nih thlarau lei ah a fapa a simi, thlarau lei ah a rianṭuan hawi a simi Paul nih Timote kha ca a rak kuatnak a rak si. I hika hmun ah Paul nih a vun chim ṭhanmi cu Timote kuat khatnak Timote kan vun zoh i kan vun rel a si ahcun biahmaiṭhi ah khan zeitindah a rak chim kan ti si ahcun thlarau lei hrimhrim ah ka fapa a si ee ti, ka rianṭuan hawi zong a si, ka hawikom ṭhabik zong a rak si ee ti i Timote hi minote a si ko natein Khrihfabu pakhat chungah rian a ṭuanmi a rak si. Minote sihmanhsehlaw Paul nih biatak tein a rak i bochanmi a rak si. I nihin ni mino hna zong hi Kawl nih cun Kawl phungthluk ma si kha nihin mino thaizing hruaitu tiah ti a si. Nihin ni ah a rak rami vialte hna hi thaizing ah hruaitu ding lawng te nan si. Kei zong ka si ve ko lai. E nannih kha nan rak si. Chim duhmi cu zeidah si tiah nihin ni ah mino te na si nain hmailei caan hin rian a ṭuan dingmi rian ṭuan ding tampi na ngei timi he khin a van i lo pah. Cu tikah Paul nih a rian ṭuan hawi a si biatak tein siherhnak thinlung a vun ngeih caah ca a vun kuat i atu nai ka vun rel cang bantukin na kum a no ruangah mino na si ruang hin ahohmanh nih in zawmtaih hna hlah selaw ti. Cucu a pakhatnak ah na ralrin ding a simi cu na biachim na holhrel hin na von i ralring lai ee ti. Zei ruang ah dah kan ti a si ahcun minung hi mino kan timi cu mino kan timi cu kan ruahnak zong hi a reng i kan thin zong hi a tawi kan ti hnga maw? Ruah lo pin biachim a hmangmi le ruah lo pin thil tuah a duhmi thil pakhat kan hruaitu hna nih cuticun cuticun si tiah thawngpang an kan chimh tikah kan thinlung khi a rang colh. Tuah duhnak thinlung kan ngei. Macun biaṭhalo hna a dangdang hna an vun chim tikah respond tuahnak thinlung ti bia a kan timi paoh kha leh duhnak thinlung a ngeimi kan si. Sihmanhsehlaw kan Bible ca chungah zeitindah kan vun hmuh kan ti si ahcun kan Bible ca chungah zeitindah kan vun hmuh kan ti si ahcun phungthluk bia a ngan 18 relnak 21 ahcun lei nih hin tha khawhnak le nun khawhnak ṭhawnnak a ngei ee ti. Cucaah ni biachim. Cucaah na bia chimmi theitlai cu na co a herh lai ee ti. Cucaah cun bia na chim tikah minung cu bia kan chim tikah hin phungthluk bia nih a chim bantukin kan lei chungah hin chiatserhnak bia zong a chuak kho i cun midang hna caah lawmhnak a petu bia zong a chuah khawh caah bia na chim na holh rel tikah naa ralring hrimhrim lai tiah a rak ti. Zei ruangah dah kan ti a si ahcun bia kan chim tikah hin biaṭhalo kan vun chim sual a si ahcun kan a theitu a ngaitu kan hawile hna nih zei kan ti lai ruah lo pi khin an i ruah sual. A caan caan ah kei zong hi ka si ve ko. Khua lei ah ka chungle he bia kan i ruah hna i bianabia thil pakhat khat an vun chim sual tikah cun vuk tiah ka thin a tawi. Mucun thil pakhat khat kan tuah sual i rian kan ṭuan cuahmah lio pi khan zokzok tiah kan ti khan cun ka dih khawh ve lo tikah cun ka thin a hung i mah tik hin a ummi kan si. Cu tikah ruah lo pin bia a chim khomi kan si tikah bia kan chim hnga dingmi hi kan hawinu kan hawipa hna caah tlukrilhnak a si sual hnga maw, midang hna caah fahnak a si sual hnga maw timi te kha bia kan ralrin, bia kan chim kha a hau. Mino cu a caan caan ah kan hawile hna he bia kan i ruah caan zong um lai. A caan caan ah chungkhar ah bia kan i ruah caan zong um lai. A caan caan ah mibu pi sin zong khin bia kan chim caan zong khi a um ko lai. Sihmanhsehlaw bia kan chim kan holh kan rel tikah khin a lu taw ṭha tein na zoh lai ee ti. Bia na chim hnga dingmi kha hihi ka hawinu ka hawipa caah ngaihchiatnak hna a si sual hnga maw, tlukrilnak hna a si sual hnga maw timi kha ṭha tein naa cinken lai i ṭha tein bia na chim lai ee ti. Efesa a ngan pali relnak 29 ahcun bia nan i ruah tikah mi ca ṭhatlonak biafang hmang hlah law ti. Mi ca i san a tlaimi a helhmi zawn i ṭhatnak a chuahpi tu le a theimi thluachuah vanluh a petu ding bia lawng kha hmang u law ti. Hika hmun ah kha a vun chim ṭhan cang kha. Hihi Efesa khua Efesa zumtu hna kha Paul nih ca a kuat. Ca a kuat bantuk khan hihi Paul nih hin amah i a lamkaltu a simi amah i a rianṭuan hawi Timote zong kha na biachim na holh rel kha ṭha tein naa ralring lai ee ti. Cucaah cun mino kan rian cu zeidah si kan ti si ahcun kan tlun kan kalnak ah kha ka hawi na dam maw? Good morning. Na dam maw? Na tho ṭha maw? Aw ka dam ka tho ṭha. Nang ta na tho ṭha ve maw? Ti pakhat le pakhat kha bia aa dawh aa rem tein bia kan i chawnmi kha a herhmi si. Rian kan ṭuan tik zongah kha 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 ti zeidah va si hnga ka thei ve lo. Cucu ka thinlung a ummi cu waya rian khi si. Waya rian. Rian khi kan van ṭuan tikah zazok tein ṭuan tiah kanmah le kanmah kan i ti khin cun ruah atu na ka chim cang bantuk khan mucun rian a ṭuan cuahmah lio ah pakhat khat kha rak pu ta tiah zei kan ti lai nawlnak um lo in ti bia kan vun chim sual zong khin i ruah lo pin khin thin a tawi kho. Cucaah cun thil pakhat khat a tuah lio a si zongah rian fial kan duh ahcun kha cute cu zaangfahnak tein na ka pe ta kho hnga maw, zaangfahnak tein rak ka pe ta tiah kan ti cun zaangfahnak kan hman a si cun aa dawh tuk. Zei bantuk kan rian a tam lio hmanh ah zaangfahnak tein rak ka pe ta, zaangfahnak tein rak ra ta, zaangfahnak tein rak ka bawm ta ti kan ti cun rianṭuan a nuam taktak. Cucaah cun bia kan chim tikah hin midang hna caah a tlukriltu sinak hnga lo kha ṭha tein nan i ralring lai ee ti. Zeitik hmanh ah midang hna caah a thin a hung sual lai timi kha na ruah peng lai ee ti. Cun Efesa 4:31 ahcun lungthli in i uamhnak le thinhunnak le ingpuannak hna kha hlaw law a ti. Cun i volpomhnak hna zong kha hlaw law a ti. Huatnak thinlung kha ngei hlah law a ti. Huatnak thin zong ngei huatnak thinlung zong kha ngei hlah law a ti. Midang cungah Huatmi na va ngeih hmanh ah a kha ṭha tein na chimh lai, bia na ruah lai. A cungah khan lehrulhnak thinlung kha na ngei lai lo. Cutin ṭha tein bia kan chim, kan hawinu kan hawipa he zong bia kan i ruah thiam, macun kan innchungkhar he zong bianem tein kan chim, macun kan rianṭuannak zongah bianem tein kan chim, kan u le hna he bia kan i ruah zongah bianem tein kan vun chim a si ahcun makha Bawipa hrimhrim nih a duhmi si. Bianem te kan chim si ahcun zeitik hmanh ah kan i si kho lai lo. Bia kan i minung pakhat le pakhat kan i siknak a ruang le kan i huatnak a ruang cu bia hi si cu lo mei? Bia hi si cu. Kanmah he aa sai lomi hmanh khi bia hi kan chim kho ve cu. Kanmah he aa sai lomi hmanh khi an kong khi kan ceih khawh rih cu. Cucaah cun na lei chungah hin minung thah khawhnak zong a um i mi nun khawhnak zong a um caah bia na chim tikah naa ralring lai ee tiah Paul nih Timote biatak tein a rak cahmi si. Cucaah cun kannih zong a luan ciami caan chungah kan chim sualmi, kan rel sualmi zong um ko lai. Kan hawinu kan hawipa an ngaih kan chiatelnak hna zong um ko lai. Lo mei? Biahrang kan chim sualnak zong um ko lai. Sihmanhsehlaw bia kan i chah kan chat hna lai. Tuzan thok in cun Bawipa kan nun hi nangmah nih ka hmang ko. Ka chim ka rel hnga dingmi zong hi midang hna caah tlukrilhnak a set sual nakhnga lo, midang hna he kan i si kan i hua nakhnga lo, Bawipa nangmah nih kumpi ko timi te kha a pakhatnak in what bia kan chim tikah kan i ralring hna lai timi te kha van chim ka van duh. Cun pahnihnak ah conduct ti si. Conduct timi cu na rianṭuannak ah na cawlcanghnak ah khan cun hika hmun nih hin na zia na za zong ah khan a vun chim rih. Na zia na za zong kha ṭha tein naa ṭhinh lai ee ti. Ziaza timi cu tuahsernak lei deuh khin a vun kalmi si. Hika hmun ah Galati a ngan pali relnak pakua ahcun Paul nih zeitindah a vun chim kan ti si ahcun keimah sinin keimah sin i nan hngalhmi le nan hmuhmi kha tuah i zuam u. Ka chimmi nan theihmi si hna seh, ka tuahmi nan hmuhmi si hna seh, tuah i zuam ve u law ti. Paul nih keimah nih ka tuah bantuk tein nannih zong kha tuah i zuam ve u law ti. Efesa 4:26 ahcun nan thin a hun ahcun nan thin a hunnak kha sualnak chungah an luhpi sualnak hnga lo i ralring u law ti. Cun khuachia zong kha caan ṭha pe hlah u law ti rih. Hika hmun ah a vun chim duhmi cu ziaza ṭhalo ti tuahsernak ṭhalo kha a vun chim duhmi si. I minung kan nunnak ah hin a biapi ngaingaimi cu kan tuahmi a chim a chim kan chimmi hi cu tlawmpal tein aa rel deuh rih. A chim kan chimmi nakin tlawmpal te a fak deuhmi cu tuahsernak hi si. Cucaah cun nan ziaza nan tuahsernak hrimhrim khan biatak tein nan i zuam hna lai ee ti. Kei nih cun ṭha tein ka biakmi ka Pathian ca hin rian hi ṭha tein ka ṭuan ee ti. Keimah nih ka ṭuan bantuk tein keimah hi rak ka zohchun u law keimah nih ka tuah bantuk te hin nan tuah ve lai ee ti. I Paul nih biatak tein a rak tuahmi cu zeidah si kan ti ahcun khamhnak thawngṭha hi biatak tein Paul nih rian ngan taktak ah a rak i chiahmi a si. I hika hmun ah Timote a nunnak zong hin kha nangmah ca i a biapi taktakmi cu Khrihfabu chungah rianṭuantu na si tikah hin na biachim na holhrel ṭha tein naa ralring lai. A pahnihnak ah na chim bantuk tein na chimnak hmanh in a ṭha deuh in na tuah lai ee ti. Minu mipa hna an Pathian dawtnak a thei lomi vialte hna nih Pathian dawtnak an theih khawh nakhnga ding caah biatak tein na chim na phuan lai ee ti. Hi bantuk tein chimphuan khawh nakhnga ding caah a biapi taktakmi cu zeidah si kan ti si ahcun kanmah le Pathian kan i pehtlaihnak kha biatak tein hram ah kan vun bunh i hram i kan vun chiah dingmi kha a pakhatnak ah hika hmun ah a vun sawh duhmi si. Cun kanmah nih kanmah le kanmah kan i dawt bantuk khan kan hawinu kan hawipa zong kha va dawt, kan innchungkhar hna zong khan va dawt. Macun kan tuahsernak kha midang nih an hmuh tik zong khan an caah zohchunh awk tlak a si nakhnga ding caah hika hmun ah tuahsernak te hi ziaza te hi biatak tein a von chim duhmi si. Cheukhat kan ziaza a ṭhat lomi cu zei si kan ti si ahcun thil ṭhalo tuah hman ti, minu mipa cungah zial ngeihnak thil va tuah sual, a caah a thinhunnak si te seh tiah va tuah sual, a va tuah sual si lo, a thinhunnak ca va tuah dingmi cu va tuah hrammi khi si cu, midang hna ca va tuah piakmi khi mi lam va sial piakmi, a caan caan ahcun kan kut hna zong hi a zo sual caan khi um cu, kan ziaza a vun ṭhat lo tikah hin. Sihmanhsehlaw biatak tein Pathian dawtnak chungah khan kanmah le kanmah hrimhrim hi a hram ah kan bunh lai i kanmah le Pathian kan i pehtlaih bantuk te hin kanmah le kan hawinu kan hawipa kha biatak tein kan i pehtlai hna lai ee ti. Cuticun zumtu hna sinah thil ṭha kan tuah hna lai ee ti. Midang hna caah thil ṭha kan tuah hna lai ee ti. Thil ṭha kan tuah tikah anmah nih upat awk tlak hrimhrim te khan thil ṭha kan tuah hna lai ee ti. Thil ṭha kan tuah tikah ahohmanh nih pakhat le pakhat cungah thil ṭha kan i tuah tikah ahohmanh nih kan i thangchiat hna lo si lo mei? Ahohmanh nih thil ṭha kan tuah paohpaoh si cun kan i thangchiat hna lo. Thil kan i thangchiatnak cu thil ṭhalo kan tuahnak ruang hin buaibainak hi a chuak tawn. Cu ve bantukin kannih zong kan hawinu kan hawipa sinah kan um kan ṭhutnak ah hin thil ṭhalo kan tuah sual nakhnga lo, biachia kan chim lo bantuk te khan thil ṭhalo kan tuah sual nakhnga lo. Mucun atu nai kan mino chairman zong na khan a vun chim kha, cheukhat cu Malaysia an rak phan ko lai i sihmanhsehlaw Malaysia an rak phanh tikah a hawinu a hawipa pakhat zong nih a ṭha lomi zong a dangh ko hnga, asiloah ka dang hmun dang zongah Pathian biaknak Pathian biakinn chungah kal lem loin a tuzan cu ka dang zongah tiah hmun dang zong khin a vun lemsoi ko hnga. Sihmanhsehlaw thil ṭha a tuahmi cu khuika zawn ah dah a langhter kan ti si ahcun, kha ka hawinu ka hawipa, na ei kho cang maw? Na ready cang maw? Tuzan cu mino pumhnak ah vun kal hna usih ca. Mino ah Pathian thangṭhatnak ah vun kal hna usih tiah pakhat le pakhat thazaang kan i pek le kan i sawmmi thil ṭha kan tuahmi hi a sunglawi taktakmi si. E, Bible ca chung zongah kan vun chimmi cu minu mipa nih khin vawlei pumpi hi hei co ko hmanh sehlaw a nunnak a sungh ṭung ko a si ahcun a ca miatnak zeidah a um ee ti. Cu ve bantukin vawlei kan nun chungah a biapi bikmi cu Pathian dawtnak theih hi si. Pathian dawtnak kan vun theih i kan hawinu kan hawipa ca thil ṭha kan vun tuah khawh a si ahcun an ca hlawknak taktak si. Ngeihmi hna hi ahohmanh nih i zat ti um lo. Kan ngeihmi hna hi ahohmanh nih i zat ti um lo. Ngeih chin duh si. Kan hlawh a tling kan ti hmanh khin hlawhtlin chin duh si. Inn a ngeimi hna hmanh nih khin tlakrawh in e, ṭeih in e tiah duh chin rih a si. Ahohmanh hi i zat ti um lo. I sihmanhsehlaw hi vialte hi vawlei lei ah vawlei ah hei ngei ko hna hmanh u silaw mah zong hi a donghnak a um i mah zong hi kan thih hnu ah hin zeihmanh hi i kalpi khawh a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak chungah kanmah kan hei um i kan hawinu kan hawipa kha Pathian dawtnak chungah kan hei luhpi khawh, ziaza ṭha in kan hei ṭhithruai khawh an si ahcun anmah ca zongah thluachuahnak a si lai i an innchungkhar ca zongah thluachuahnak a si lai i Khrihfabu hna ca zongah thluachuahnak a si lai timi kha pahnihnak ah vun chim ka van duh. A pathumnak ah vun chim ka van duhmi cu dawtnak na ngeihmi ah siseh zumh awk tlak va si tuah law ti. Dawtnak ngeihmi nih hin rian biatak tein a ṭuan. Hi dawtnak hi khuaruahhal in minung kan nunnak i hin a biapi bikmi cu dawtnak ngeih hi si ko. Atu nai ka chim cang bantuk khan thilri chawva vialte kan ngei ko lai. Sihmanhsehlaw innchungkhar ah dawtnak taktak kha kan ngeih lo, kanmah kan pumpak ah dawtnak taktak kan ngeih lo khan cun chungkhar zong a nuam ti lo cu. Hlaphuah thiamtu pa nih a phuah bantukin dawtnak a umnak hmun ahcun thlam chung hmanh khi a nuam ti si. Chim duhmi cu sifahnak hmunhma zong khin a nuam ko ee ti. Dawtnak hmunhma ahcun kan eimi hmanh hi sa kan ei khawh lo hmanh ah tlawmpal te sa aa cawhmi a si lo sele zei kan ti lai, kanmah le kan tawk zawn te ti, kanmah le kan tawk zawn te Pathian nih thlaw a kan chuahmi meh te kha innchungkhar ah kan ei ahcun a nuam ko cu. Sihmanhsehlaw huatnak umnak hmun ahcun zeihmanh kha a sinpi ti lo. Mah le mah hmanh pei thah duh si cu, midang thah kan duh lawng si loin si lo mei, dawt lonak nih cun makha a chuahpi cu. Cucaah cun Khrihfabu chung na um tikah dawtnak hi a biapi bik tein kal na hlanpi lai ee ti. Dawtnak chungah na hawinu na hawipa kha lam na hruai hna lai ee ti. Nangmah naa dawt bantukin na innchungkhar na dawt hna lai i na hawinu na hawipa kha na dawt hna lai ee ti. Cun palinak ahcun zeidah a vun chim rih kan ti si ahcun hika hmun ah zumhnak na ngeihmi ah zohchun awk tlak va si tuah law a ti. Hika hmun ah a cheu nih cun zumhnak timi hin zeitluk in dah Pathian lei ah kal ka hlan khawh ti si loin a cheu nih an vun chimmi cu hika zumhnak timi hi zumh awk tlak sinak tu khin an vun langhter. Cucu khuika zawn na dah an vun langhter kan ti si ahcun Luke a ngan 16 relnak 10 chungah khan thil hme te ah zumh awk tlak a simi cu thil ngan zongah zumh awk tlak an si tawn. Thil hme te ah a hrokhrawlmi cu thil ngan zongah a hrokhrawl an hrokhrawl tawn ti. Cucaah cun hika hmun ah zeitluk in dah zumh awk tlak minung, zeitluk in dah zohchunh awk tlak minung kan si khawh nakhnga a langhnak ding cu thil kan tuahmi cungah hin a si ee ti. Aho paoh hi vawlei cungah a ummi vialte hi rian kan ṭuan dih. Kanmah le kan kut cung i a ummi kan pi le kan pu asiloah kan hawile hna, kan ṭhihruaitu hna an kut tangah rian kan ṭuan peng. Hi rian kan ṭuan tikah rian kan ṭuannak chungah kan Pathian mithmai zoh bu tein rian nan ṭuan lai ee timi kha hika hmun ah a vun chim duhmi si. Cheukhat cu kan boss le kan pi le kan pu an um lo tikah kan rian ṭuan hna aa dang si lo mei? Bianabia inn inn khat ah rian kan ṭuan i inn ngeitu an um tikah ṭha deuh in kan ṭuan. Sihmanhsehlaw inn ngeitu inn chungah rawl an ei lio hna ahcun ṭha tein rian kan ṭuan ti lo. Kan pawng an um lio lawngah ṭha tein kan ṭuan. Chimh ka duhmi cu hika hmun ah zumh awk tlak tein rian kan ṭuan taktak maw? Kan hawinu, kan hawipa an um le um lo ah kan nun hi aa dang maw? Cucaah cun nang cu rian ṭuantu ah thiah na si bantuk hin thil fate zong ah hin zumh awk tlak na si lai ee ti. Thil na tuah sualmi a um a si ahcun hihin an in zum ti hna lai lo ee ti. Cucaah cun hi zumh awk tlak i hin cheukhat nih cun sui le ngun tiang khin tahchunh an hmang i phaisa khi a tlawm temi khi a tlawm te phaisa fangkhat fanghnih hmanh ah zumh awk tlak in na um lo a si ahcun a tampi na vun ngeih chinchin khin cun phaisa cu mi a hrawktu a si caah ṭha tein naa ralring lai ee tiah phaisa lei zong ah an chim. Phaisa zong ah si ko lai, a dangdang rian kan ṭuanmi cung zong ah si ko lai, si lo mei? Cucaah cun zei thil paohpaoh kan tuah ah hin zumh awk tlak tein kan tuah hna lai. Thil kan tuahmi kha aa dawh tein a ṭha bik in kan i zuam hna lai. Macun rianṭuan duhnak thinlung zong hi aa tel rih. Hika hmun ah Malaysia kan rak phan cio hna i hika hmun ah Malaysia kan rak phanh tikah a ruang cu rian a ummi paohpaoh kha ṭuan ding ah hin kan i timtuah cio lai timi ka ruah. E, ka chim duhmi taktak cu zeidah si tiah Malaysia ummi rian hna ṭuan huam lo ti thlakhat thlahnih ṭuan i a ka huam phun si lo hei ti vun chuah rian ṭuan loin rian kawl i thlahnih thlathum vun i din ṭhan mah khan cun ṭuanmi zong um lo ṭuan lomi lawng te si tikah zeihmanh kha a sinpi lo bik si lai rianṭuan rian ngeih lo cu Malaysia ah. Cucaah cun rianṭuan duhnak thinlung zong kha hika hmun ah a vun tel chihmi si. Cucaah cun rian na ṭuan tikah zumh awk tlak tein na hawi hika hmun ah rian pakhat ah zumh awk tlak tein kan um ṭha tein rian kan ṭuan kan fel a si ahcun Minung pakhat nih duh ti loin minung pahnih pathum nih kan duh cang cu. Malaysia chinchin cu a biapi taktak. Rian kan ṭuan tikah rian ka yuh kan saih a hau. Rian ka yuh kan saih lo a si ahcun rian kan thiam lai lo. Macun holh zong kha kan vun thiam lo a si ahcun rian kha kan hmu hlei lai lo. Kan hmu kho fawn lai lo. Kan hmuh kan duh tluk in kan hmu kho lai lo. Cucaah cun zei thil paoh kan ṭuan i hin zumh awk tlak tein zuam duhnak thinlung taktak te he rian kha na va ṭuan timi kha hika hmun ah Paul nih Timote ca a kuatmi kan hmuh. Cun a donghnak lei ah vun kal hna usilaw thianhlimhnak lei ah hin zohchunh awk tlak tein va um tuah law ti. Timote kuat hnihnak 2:22 ahcun tlangval lio pumsa duhnak kha zamtak i zuam law ka bawm ko tiah Bawipa sinah thla a cam lengmangmi hna he dinnak le zumhnak le dawtnak le daihnak kha kawl i zuam law ti. Cucaah cun Na tlanval lio ah hin ka duh ko pat cu ta tiah kanmah kan pumsa duhnak kha tuah hlah law ti. Zei ruangah kan ti si ahcun kuat khatnak kuat khatnak Korin a ngan paruk relnak 19 ahcun nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Cu Thiang Thlarau nan chung i a um Pathian nih an pekmi hna a si kha nan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si e ti. Cucaah cun na pum caah a ṭha lomi thil kha na tuah lai lo. Na pum caah ral a simi kha na tuah lai lo. Zeicahtiah na pum cu Pathian nih cawkmi Pathian biakinn a si e ti. Thlarau biakinn a si e ti. Nihin ni caan ah cheukhat hna an pum saduhnak an vun tuah tik ahcun zeidah din lo hna an ding cu mu. Zu hna a tam tuk a dingmi hna an um. Tikah tampi a kan tlanval lio ahcun zeihmanh a poi lai lo eh ti kha si. Cu tikah zu an vun din an vun din tikah cun a caan ahcun misuai a hmang i hi dinmi hi kan kaa chung ahcun kan vun chiah ko natein kan kaa in kan vun dolh ko natein chunglei ah rian a ṭuan rih. Chunglei ah rian a ṭuanmi hi kan caah ṭhatlonak, a donghnak ahcun kan pawfahnak tiang a kan petu a si. Cucaah cun na duhmi, kan duhmi paohpaoh kha tongh lo ding, a ṭha lomi kha hrial ding. Cucaah cun cheukhat cu zuk hmawm ruangah a tam tuk eidin ruangah kan nun kan nun 40 50 kan nun hnga dingmi kha 20 30 hrawng lawng hi kan nun hi a kan lak dih tawn. I atu lio chinchap cu zeidah si kan ti si ahcun atu lio zawtnak nih hin a ral a ral bikmi cu chunglei zawtnak a ngeimi hi si cu. Chunglei zawtnak ngeih cu zeidah si kan ei kan din ruangah kan i ralrin lo ruangah a tampi cu hi nih hin kan nunnak a kan hrawh. Kan ei kan dinmi a ṭhat lo tikah le kan paw a fak. Cu tikah kan vun upa a donghnak ah zawtfahnak nih a kan tlunh sual a si ahcun Hihi cu a har ngaingaimi kan vun dam lomi chungah double aa chapmi khi a rak si ee ti si. Cucaah cun kan pum kan nunnak hrimhrim hi ṭha tein kan i ralrin a herhnak kong kha hika hmun ah a vun kan chimhmi si. Psalm number 119 relnak pakua ah zeitindah mino nih hin a thian khawh hnga ee ti. Mino hi zeitindah a thian khawh hnga tiah biahalnak a um. Bialehnak a um ṭhanmi cu mino hi a thian khawhnak ding lam a um lo ee ti. A thian khawhnak ding ahcun na nawl ngeih lawng, na nawl ngeihnak thawng lawng in thiannak a um ee ti. Hallelujah. Nihin ni ah minung kan thian khawhnak hnga ding caah cun Pathian dawtnak kan theih a hau. Pathian dawtnak kan theih a hau i Pathian nih a kan pekmi zulhphung Baibal ca chungah a ummi tuah lo ding vialte kha hrial i Bawipa nih a kan duhpiakmi chungah kal hlan a si ahcun a nawlbia ngaih i a kan chimh ning bantuk te nun kal kan hlan a si ahcun hi nih hin thiannak hi a chuahpi ee ti. Thiannak mu. Zeitluk dah minung kan nunnak hi a biapitnak kha hika hmun ah kan vun hmuhmi si. Minung cu thian lonak kan vun ngeih sual a si ahcun hi vialte hi kan caah ral an rak si. Kan caah zeihmanh santlaihnak a rak ngei lomi thian lonak kan ngeih si ahcun a donghnak ahcun thiannak kong he pehtlai in a leng zongah mino kan si tikah thiannak kan ti tikah kan hruk hruk fan eih zong hin a biapi ngaingai. Lenglei in kan i hruk eih tik zongah ṭha tein kan i ralrin kha a hau. Ah, ani cu a za ngai ee, a hruk eih dan a hmaan tak tiah kan vun zoh tikah cheukhat cu kan theih kan theih colh hna cu mu. Ah, ani cu a fit ngai ee, a ka den hrimhrim khi aa dawh ee kan ti cu lo mei. Khi minung timi cu tatta yeyat tein a fimmi a tlon hel dan le aa hruk aa hruk aih dan zeitluk in dah zeitluk in dah midang hna ca zongah rian a ṭuan ti. Cucaah cun hruk aih zong hin biatak te hin a biapi mi si. I mah leng ah hin chunglei Pathian dawtnak chungah kal vun hlan i zeihmanh kha vawlei thil sining kha zulh loin Pathian nawlbia he aa kaihmi ning khan kal kan hlan a si ahcun hi vialte hi kan caah thazaang a kan petu a si lai ee ti si. A donghnak ah vun chim ka vun duhmi cu phungchimtu a ngan 12 relnak 14 ahcun Pathian nih kan tuahmi thil paohpaoh hi a thli tein kan tuahmi si hna seh, a ṭha kan tuahmi si hna seh, a chia kan tuahmi si hna seh, bia a kan ceih dih te lai ee ti. Kha mino kan si tikah hin thil ṭha maw kan tuah lai, thil chia dah kan tuah lai? Mino nih hin duhthimnak kan ngei. Cucaah cun a pakhatnak ah ka vun chim cang bantukin thil ṭha kan hawinu kan hawipa sinah kan vun kal tikah kan i biakchawnh tikah kan biachim kan holhrel hi ṭha tein thil kan tuah ko a si ahcun hihi a donghnak ah thazaang a kan petu a si te lai i Pathian nih bia a kan ceih tikah a nang cu bia ṭha na chim lengmang caah tiah Pathian nih mithmai ṭha a kan pek te lai. Cun pahnihnak ah ziaza ṭha tein kal kan hlan ṭhan a si ahcun nunzia dawh tein kal kan vun hlan ṭhan a si ahcun a nang cu na tuahsernak a ṭha tuk. Na tuahsermi hi midang hna caah tlukrilhnak a si lo timi khi Pathian nih a kan ti ṭhan te lai. Cun A pathumnak ah dawtnak midang hna cungah dawtnak na ngeih ning le midang hna cungah rian bawmhnak thinlung na ngeihmi mi cungah thil ṭha na tuahmi hi a ṭhat tuk caah tiah bia a kan ceih tikah khan mithmai ṭhatnak na hmu te lai ee ti. Cun hika hmun ah a donghnak ah zumhnak na ngeihmi, zumh awk tlak na sinak, midang hna caah rian na ṭuan tikah zumh awk tlak na sinak na ngeihmi te kha hika hmun ah a donghnak biaceih kan si tikah khan khaka laksawng a kan hmuhtertu a si te lai. Cun a donghnak ah thianhlimnak na ngeihmi na pum na taksa ṭha tein na thianh lawng si loin a donghnak ah na nun tiangin thianhlimnak lei ah kar na hlan i na chianma zi ca zongah naa thianhlim i Pathian duhning tein na nun caah hin nang cu soi awk um lomi na si tiah Pathian nih bia a kan ceih te lai. Cucaah cun mino hna hika hmun ah atu rin hmailei kan nunnak hin bia kan i chah khawhmi um lai. Hihi cu ka tuah khawh dingmi, ah hihi cu ka tuah khawh lo dingmi um lai timi kha kanmah cio tein kan vun theih hna lai. Cucaah cun ralring ding nihin ni caan ah Paul nih a rianṭuantu a hawikom phabik a phabik a hawikom ṭhabik kha zeitluk in dah dawtnak thinlung zawnruahnak he bia a vun chim kan ti si ahcun hi vialte hi na tuah dih hna lai. Na tuah dih tikah ni nikhat cu bia ceih na si te lai. Thil ṭha na tuah si ahcun thil ṭha ningin bia an in ceih te lai. Thil chia na tuah cun thil chia na tuah ning bantukin bia ceih na si te lai tiah ti bantuk tein kannih zong zei paohpaoh kan chim kan rel hnga dingmi kan tuah kan ser hnga dingmi kan tlun kan kalnak ah siseh biakinn kan kalnak ah siseh kan cawlcanghnak ah siseh midang hna caah zumtu hna caah zohchunh awk tlak ka si ve lai. Bawipa nangmah nih rak ka bawm ko tiah kan nunnak ah thazaang kan i lak khawh nak hnga ding caah tlawmpal te kan chim khawh tawk sisehlaw chimtu ka ca zongah siseh hika hmun ah ngaitu ka mino hawi nan dihlak ca zongah siseh kanmah le kan helh ning cio tein a ṭha bikin Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram ko seh. Amen.